Dolamara LAMP Society ahin mate President, Secretary atum ahin pen ba nanglitum la staff ahin pen non kevangji nanglitum 1 tarik arni pen kesang pipo pusi arjulonglo. Si labangso asang kipi ke nanglitum non abang ke chiklo 3 pen tip si pidetji pu labangso aputhak ladak kadokave ration card kedo atum an aphan nanglitum kopi a-message si pi? Labangso aputhak nanglitum aphan aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Si labangso aputhak abang ke Secretary ahin pen nelitum aphan kapachini pon ateng abang ke labang ke ahoklo. Non labangso chiklo 3 pen batai si nelitum dempo. Lasi labangso abang ke isi abang ke ilitum along jasemet abang ke barla apor pusi labangso ahut kejam keche lapen lang kethe pen konat ne lapuson akasiksak dokok titi. Laso pusi lasi la chiklo 3 pen batai isi abang ke ilitum along ke lang tui pine avedet tahai seta whole ilitum la Assam angkang along lapuson ta chetong nangkok titi. Laso pusi laso abang ke chiklo 3 pen batai isi. Lasonsi non 1 tarik pen 10 tarik an abang ke lasonsi ilitum pon kok. Nanglitum dak chot ma, ma along kaprek kaprek ta lapu ma? Along kaprek kaprek ta lason, lason. All Assam. All Assam ta lapulo ke di? All Assam. Chiklo 3 pen tip si pidetpo. Te labangso arni aphan kadokave atum kachesik kachedang nangji abang ke kopipi asonsi chevan nangji latum penang atum ke lin 30, lin 20, lin 40 lapuson ta doji. Kalang. Lasi laso ahut pulote alangtum aphrang pen komane abang lin 10 pulote, chiklo 3 pulote lin 30 longpo. Lapusi alangtum ta jarong setame themuchot chevan nangpo, ingtong setame themuchot chevan nangkokpo. Lapen ako la chiklo 3 pen aphi mentu si pithuji nangtum? Nelitum September along pen ansi ako chiklo jon jon ako September pen pipon. Mo September pen si ako pipon. Karjulo. September pen ta chiklo jon nangsi ako Ako pipon thupo. Ta non abang ke la chiklo 3 la non abang ke tip si pidetpo. June, July, August an abang ke tip si pidetpo abang ke. Nanglitum la non 2025 abang ke lapen aro kaprek kaprek ladak LAMP Society along aron kaprek kaprek lapuson ta kepachini pon thuji ma? Laso aputhak abang ke ilitum along Secretary do, lasi alangli ahin pen le kethan pon thulo na. Non amana kenangsot ke avelang, je lason son pachini nangji pu abang ke aphrang pen jitu government a-rule and act ateng pen, laso ateng pen si dambom lang, non abang ke klem bom lang. But abang ke nelitum aphan than instruction ave angsong pen ta. Lasi nelitum non abang ke lason lason pu abang nangthan thek lang. La jitu as a department instruction laso ateng si klem bom lang. Lapen la non akaprek akimi keklem pon thuji lapuson ta dolang ma? Akimi keklem ponji abang ke la operation jitu nelitum adha an klem-etlo, non adha dolang. Labang ke jitu supply pen di department pen nelitum nangthan ateng te mane June July angbong chokji pusi nangkipu. Lasi chok pulote la melo nelitum keklem nangji ke, neli ke nelitum nang keklem tanglo. Lasi non asap dolang. La klem to nelitum ke population abang ke under Dolamara LAMPS abang ke complete po.